IFM News. IFM News. IFM News. Health Facts. Idol Dennis, come in. Kanikagom iti provincial government of Ilocos Norte nga maitalo ti kategorya iti PIDIG District Hospital nga agbaling nga level 1 hospital. Second kin Dr. Helio Balbag, Executive Director ti Hospital Management Council iti Gobyerno Provincial, kasapulan iti panaka-purchase na dumapay nga equipment pabigas tagat maitalo iti kategorya iti hospital nga agbalinton nga level 1 hospital. Bagana nga mga paay iti Department of Health iti nayon nga pagkasapulan iti hospital kaskom iti ultrasound scanner nga agbalor iti 135 million pesos. May sa nga unit delivery room light nga agbalor iti 124 million pesos. Ken masabi nga unit operating table nga agbalor iti 205,000 pesos. Ken may sapay nga therapy machine nga agbalor met iti 78,000 pesos. Kunan Dr. Balbag, dahil ito inaprovaran sa gunyang panlalawigan para palang iti panagpinirma iti gobernador, iti deed of donation, iti probinsya ken iti DOH para palang iti panakakseptar dagitoy na nga medical equipment nga service iti PIDIG District Hospital. Malaksakan met dagito umili ken iti LGU PIDIG gapota at least danton iti dakkel na pintas ng hospital facilities sa hospital nga service dumapay ng ili kadagiti neighboring towns kasubit Solsona ken kasamitan iti dumapay nga masukuban iti Dingras Ilocos Norte. Nagyaman iti LGU iti provincial government gaputi sila mismo ng facilitate iti panaka-upgrade iti district hospital iti adama adon ti mapan Pagas Bupay iti Vintar Ilocos Norte. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, RNN.